Inacetabile il podio oggi, eh. Varda che, Emiliano!